Pigaandaman kan administrasyon ni Alcalde Leni Robredo ang madali nang mapano na sanitary landfill sa Barangay San Isidro. Kabali sa mga lakdang ang pinahigot na pagmanihar kan basura asin ang pagbugta nin waste to energy facility na haloy ng pangaturugan para sa syudad. May report si Joel Solina. At dagan niyan. Mapapano na ang porsyon kang 10 hektaryang lote na pinaggagamit bilang sanitary landfill na nasa Barangay San Isidro puon kang inimbukasan asin maging operational bulan kang Agosto taong 2019. Uli kay ni pinagsugo na ni Alcalde Leni Robredo sa Solid Waste Management Office na pinamamayahan ni Engineer Joel Martin ang pag-intensify kang waste segregation campaign asin enforcement para man malimitaran ang pag-apuning dakol na volume ng basura sa San Isidro Sanitary Landfill asin mapakinabangan ang mga recyclable materials suway sa mga residual waste. Katuwang man ang DepEd Naga sa pag-edukara sa mga kakian asin mga learners nga ring maitukdo sa mga ini sa lumbod pa sa ng kaisipan asin maging gawi ang waste segregation bilang responsable asin disiplinadong namamanwaan. Ang pigagamit na paman lang portion kan si 10 hectares. Data pa to pinapano dahil garo kumbaga pinaplano tangani na day todo siya ma-overwhelm. Tangarig maghaloy sa sanitary landfill. Ngunyan, habang mayo pang waste to energy, pig-intensify ta si kampanya kang segregation at source. Na iyo man talaga dapat from the very start. Pero for some reason, garo na sasakitan mag-implement di sa Naga. Nag-meeting kita sa local school board with DepEd. Nakikiulay kita na ito bagang under disiplinaga. Kabali kayang component sa disiplinaga si Solid Waste Management na itukdo na sa eskwelahan si necessity mag-segregation at source para mga aki na ang nagtutukdo sa kanagmamato sa mga magurang. Dahil pag nagsegregate kita ang source, madikit ang pigaapon sa sanitary landfill. Yan si number 1. Sinabi kang alkalde na mautman kang presenting administrasyon na magkaigwana ning waste to energy facility naloy namang pinagmamaot na marealisar siring ka mga previous administration asin mga leaders kang syudad. Lagad aminado nasa Pilipinas mayo pang local government unit na igwaning siring na facility na pinagmamanihara. Naghihiling kay kita all over the Philippines ng LGU na sample sana kang maray na waste to energy mayo pa. Nagduruman kami sa Iloilo bago pa kami nagturukaw kami si mga councilors. Dahil igwa duman pigpupunan. Pero pag duman may mayo pa, pero nagse-set up pa sana. Nagkakapot kami kung saan kami pwedeng mag-benchmark. Mayo pa eh. Pero kumbaga, mayo pang LGU na nakapuo na talaga ng waste to energy. Ang nabisita may nabisita kami dati, kay banang kuman si mga councilors sa Cebu. Di pa kami nakaturukaw, garo congressman pa lang ako kato. Pero nag-waste to energy lang sa laog kang export processing zone. Pero itong LGU na ano ni, garo LGU yung example, may pa kami nakahanap. Pero kung iyo na ni ang magiging programa ng national government, sini ko mas madadalian kami. Kung ang direction iyo na ini para igong support. Nagkapira namang proposal asin mga kumpanya ang nagpresentar kang waste to energy facility sa lokal na gobyerno kan syudad. Iko kaya mga nagpo-propose digdi pero garo kay ang mga proposal maisinang sa diring capitalization. Ang gusto ninda i-approve ta na sinda si approval ta iyong gagamito ninda para maka-source sinda ng capitalization. Habo ko man araw pa yan. Habo ko maglaog sa sarong kontrata na may on-approveran. Nadakulang amount ang involved eh. Dawa pa mayong cash out kali sa gobyerno muna. Dahil nga ni MOA pa malang hinahagad. Pero ako, worry akong maglaog sa MOA na may pang napupumaran. So, in fact, paglaog ko, igwana sanang, di ko alam kung nakasalang na, pero igwana sindang kaulay, nagaro nga ni, nag-iimbitar nga ni yata sa US, para mag-benchmark luman. Pero di inadagos. Pero ako kaya, habo kung gano'n magtao kita ng papel.
na mayo pa kitang nahihiling. Ang sa kuya ko, okay man ako magtaunan ng MOA, basta igwa na siyang example sa ibang LGUs na nag-work ini. Pero kaya ako laon na gamble, nagarumalaw kitang kontrata, tapos pupurbalan pa sa nakita. Takot ako kaya. Sinabi pa kang alkalde na pinagkukonsidera man dapat ang mga pros and cons sa pagkakaigwa ng waste to energy facility na nakakaapekto sa kapalibutan. Nakaulay ta na kaniyo si DENR pagdigdi. So ang pigahapot ko sa INDA dahil igwa kayang ibang mga pero environment advocates nabo ninda sa waste to energy dahil sa mga emissions. So pighapot ko kani si DENR pagdigdi. So pig-affirma ninda na igong mga nagko-kontra because of the emissions. Igo sindang pig-discuss na kung paano kontra yan. Pero welcome development man sa tuya. Basta matukduan lang kita paano siya, kung halimbawa yun na si direksyon, paano siya di magiging harmful to the environment. Para sa Nagangunyan, Joel Sudi. At Nagangunyan. Ika, ako, kita, Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.